Abai kheno bwskangni Bidhan Sabha chongmari gana rwk gana rwk hasteo bo tungphla rwk tungphla rwk wngwi phai tongo. Abai kheno phainai bwskang chongmarini bagwi Korbuk sub division ni Tipra Mothani adongrok kami kami thangwi Bubagrani thansani marini kokno tei Greater Tipraland ni kokno pirnani chenglaikha. Abai kheno Bubagrani sengkrakni adongrok thangwi kok pirlaikha YTF Central Secretary Topon Debbarma, Block Secretary Bishal Debbarma tei Nokul Joy Reang, Vice President Molta Mohan Tripura akosongno khobwi joto sengkrakni adongrok. Bubagra ki! Bubagra ki! Tiprasa ki! Belaino media rokno hambai. Tini Jenta Twisa Panchayat Montri Das Para o chwng kaisa gorwa sabha khlaika chini Tipra Mothani twi duljak bai chini oro joto Korbuk division ni je Tipra Mothani leader rok tongo, Central YTF ni Topon Debbarma tongo, chini Tipra Mothani Korbuk Block Committee ni Block Secretary tongo, Bishal Debbarma, Nokul Reang, taibo tongo Korbuk division ni Tipra Mothani leader rok. Belaino joto hambai, chwng tamoni bagwi gorwa meeting khaina nang, bwskang 2023 o chini Bubagrano chwng pairwnani bagwi, chini dopha bai hano chwng mukti nanani bagwi 2023 o chwng joto prostut tongo takhurok bukhurok. Chwng je naio 70 hoite 72 bosor chwng de gonotontro ain phaiwi chwng chini ha kwmakha, chini dopha kwmakha, chini je tongthai chathai, je chini je ostito jotto kisu chwng sotbo hara wngwi thangkha. Boni bagwi chwng Bubagrano sininai, Bubagrani bisingtwino chwng chini ha bai dophano chwng mukto mansinai. Boni bagwi ang jotto sara Tripura rajyoni je 19 dopha Tiprasarokno ang kaisa joto Tiprasarokno koinai, joto chwng bukung bararok chwng ekota ma wngnai, thansa ma wngnai, haiya khe chini ha bai dophano chwng mukto wngliya. Boni bagwi jara CPM khai tongnai, tabuk jara BJP khai tongnai, chwng sisana nangnai, chini ha bai dophano chwng Bubagrani bisingtwino chwng mukti manani nangnai. Ang jotono koinai, chwng agami 2023 o chwng chini Tipra Mothano chwng sorkar twnani bagwi chwng joto prostut, chwng tiyar ma tongnai. Takhurok bukhurok, o kisisa kok samani bai oro ani kok pairwkha, joto hambai, belai belaino hambai. Nini sinimung khe? Ani bumung khe Molita Mohan Tripura, Korbuk Tipra Mothani Block Committee ni Vice President. Hambai.